Danielimik ateqarpunga, 19-inik ukioqarpunga, taekwondortartuuvunga. Qulingiluanillu ukioqarlunga taekwondortalerpunga. Tassanngaanniillu aalluteriarlugu massakkumut. GUX-imi atuartuuvunga idrætsiliiniarlungalu. Eqqaamavisiuk qanoq silitsigissanersoq? Meeraallunga uanga ittuulaartuunikuugama tunuarsimaalaarlunga. Taava arsaq nuannarisorujussuunikuugaluarpara kisianni gruppi akornanniissallunga sungiusimavallaarnagu inuit nutaanaat pissallugit. Taava taekwondortut isiginnaarnikuullugu paasillugu inuit ataasiakkaatut unammisartut misilikkakku. Paasillugulu imminut unammillernarnerusoq. Tassami imminut pinerulluni timersuummik tassani. Taava una gruppikkaannginnera immaqa iluaqutigalugu atorluaannarlugu. Karatemik sanilliutissagutsigu soorunami tamarmi kampsportiupput, illersoriaasaallutik. Kisianni taekwondo immaqa allaanerussutigut niorsornerujussuupput. Pingaartittorujussuuaat niukkut nukittunissaq. Soorunami timi tamarmi. Taavalu immaqa maluginikuusara taekwondo iluani qanoq timiinnaanngilaq kisianni aamma eqqarsartariaatsikkut pingaartitsisorujussuupput soorlu qanoq nukittunissaq, qanoq taassavara immaqa mentalimik nukittunissaq, soorlu tunniutiinnarnaveersaartarnissaq, disciplineqarnissaq, aamma malittarisassat maleqqissaarnissaat ataqqinnissuseq atortorujussuullugu. Taekwondo iluani siullermik immaqa nuannaartorisat ataasiakkaajunnik ajorput. Kisianni assersuusiorsinnaavunga nunat assigiinngitsunik pikkoriffeqartarput. Assersuusiorsinnaavunga immaqa Koreamiut imaluunniit russit pikkorissorujussuusarput. Taava taakkua maluginiarlugit qanoq ukua unammeriaaseqartut, qanoq ukua sungiusartartut, qanoq ukua taakku ingerlariaaseqartut, taava sanilliussinnaallugu allanut. Taava oqarlunga ukua taamatut pikkoritsigipput. Taava uanga qanoq isillunga qaffassarsinnaavunga. Kisianni nammineq aamma naapitaqarsinnaasarpugut soorlu nuannaartorisamik soorlu pikkorissorujussuaq nuannaartoralugu. Kisianni soorunami imaassinnaavoq naaperiasaarsinnaallugu unamminermi malunnarlaatigut. Qanoq taava sungiusartigisarpit ullumikkut? Sungiusarnera assigiinneq ajorpoq. Nalinginnaasumik klubbini sungiusartarnerit, sapaatip akunneranut pingasut sisamat missaaniittarput. Taava uanga saniatigut nammineq fitnessiliartarpunga. Kisianni apeqqutaasarpoq sumut atassuteqassanersoq, unammigiassagaangama allaanerusarput soorlu qasujaallisarnerit, sukkatsisarnerit, ullormut marloriarlutit sungiusartarnerit. Kisianni unammiartorsaatinnagit immaqa nukkassarnerit soorlu timikkut nukittunissaq pinerullugu taakku. Ukioq manna kommunit tamakkerlugit tikittussaavugut uani timersornermi ornittakkat siuarsarnissaanut inerisarnissaanullu workshoppertitsilluta. Maajimi Qeqqata Kommuniani workshoppertitsissaagut tassani timersornermi ornittakkat idrætsfaciliteter. Taakkua annerusumik sammissallutigit tassani soqutigisaqatigiit, kommunit taavalu peqatigiiffiit, uagut Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit kiisalu Elite Sportsklub Innaniminngaanniit. Taavalu ukua misissuinermut peqataasimasut Iitannikkut taavalu Lokal Anlægsfonden taakkua peqatigalugit workshopi ingerlattussaavarput, siunissami timersortarfiit qanoq atorluarneqarnerulernissaat, pitsaanerusumillu qanoq atorneqarnissaat anguniarlugu. Tassa ilisimavarput kommunit ataasiakkaat pilersaarusiornikuupput timersortarfinnut tunngasumik. Kisianni aamma uagut peqataarusuppugut soorlu inerisaanermi suut misissuinerup takutissimaneraat suut pisariaqartinnerpaajunersut. Kalaallit Nunaanni Taekwondortartut Kattuffiat 243-nik ilaasortaarpoq. Taakkunani peqatigiiffiit qulingiluaallutik. Uanga tassa qernertumik pilersaarusiorpunga, aanintanniuvunga tassa qernertup aappassaani. Taava sumut qaffasinnerpaaffissaa sumut ippa? Qaffasinnerpaaffissaa tassa bælte qernertoq qulingiluat assigiinngitsuupput, taava qulingiluat. Sungiusaasoqartarpoq klubbini. Uanga aamma sungiusaasuusarpunga klubbini. Nammineq unammisartutut inissisimalluni landstrænerimik sungiusartarpoq qaffasinnerusumik. Kisianni soorunami landstrænerimik pisassaqartarmat, qanoq, tunisarpaatigut sungiusagassatsinnik. Taava nammineernerusarpugut sungiusarnerup nalaani. Kisianni soorunami maakkareqarniarsaraluta, soorlu kisimiippallaarnaveersaarluta, soorlu immitsinnut takusinnaanani assut suut aaqqitassaanersut. Ajorsarnerluttarpit? Naa, oqarsinnaanngilanga uanga ajorsarnerluttarnanga. Oqarnittut soorunami taekwondo iluani ajorsarnerluttoqarsinnaavoq kisianni disciplineqartorujussuugamik, taava imatorsuaq takussaanngillat ajorsarnerlorujussuartut. Taamaattumik uanga sungiusimanngilara ajorsarnerlussallugu akuerisarpara ajugaasussaasimammat ajugaasoq. Nalunngilara qalittami Europami pissartanngorniunnernut Kalaallit Nunaat sinnerlugu peqataajartorsimasutit inuit allat marluk pingasuunnguatsiarput ilagalugit. Tassani qanoq ippa unammisaqattaarlusi, pissangarsuartarpit soorlu unammileraangavit imaluunniit qanoq? Tassa nalinginnaasumik unammileraangama pissangarujussuartarpunga kisianni sungiusaasutta iluaqutigalugit, taanna qanoq mentalimik sukasartitaavugut. Taava EM-imi unamminermi, tassa Europami unamminermi malugivara pissanganera annikinnerusoq. Tassami unamminissannut qilanaarneruvunga pissanganinninngaanniit taama oqaannaraanni. Taekwondo kategori assigiinngitsuugamik. Taava una sølvimi taasagarput teknikki kusanartumik takutinnissaajugami. Taava tassani soorunami kukkunerit maluginiartarpakka. Ima pikkoriffiginngisakka, aaqqitassakka. Kisianni nakkassutiginaveersaarlugit aaqqinniaannartarpakka sanngiiffigisakka. Soorunami pikkoriffigisakka aamma atorluarniarsaralugit. Kisianni pingaartumik sanngiiffigisakka suliariniarsaralugit aamma saniatigut. Ja, uanngaanniit. Tamassi tunumoorassi uunga. Taamaanngimmat. Uanngaanniit. Uunga nikiinnarpoq. Inissinnera nikiinnarpoq. Misiginikuusat nuannernerpaaq taekwondo silarsuaani suua? Tassa oqassaangama Europami pissartanngorniunnermi ilaagama misigerusuttuaannarlugu kiisami misigivara. Taava nuannernerpaaq taanna nalilissavara. Sumi unammigissi? Englandimi Liverpoolimi unammiarpugut qanittumi. Nunarsuaq, Europa tamakkerlugu? Europa tamakkerlugu. Qanoq angusaqarpisi tassani? Landstrænerput unammeqataagami træningerpoq femte danini qernertuni. Taava aamma unammeqatigisartagara. Taanna anin danini træningerpoq aamma sølvimi takutitsinermi. Uanga kampi siulleq ajorsarpunga. Tassa peqqutaa oqarusunngikkaluarpunga, qanoq ajugaasissaallunga kisianni pakatsivugut isumatsinni, qanoq teknikkiga qaffasinnerugami unammisarninngaanniit kisianni dommerit naliliineratigut ajorsarlunga. Kisianni tassa taamaattoqartarami. Tusaamanarpoq nuannaartorisimasat Imaluunniit nunarsuarmi pissartaasimasut unammisimagiit? Tassa, ja. Qanoq ippa unammeqqaalaarami oqaluttualaarsinnaavit? Ja, tassa frikampimi, unamminermi, siullermik Skotlandimiut naapippara. Tassanilu ajugaallunga. Aappassaa rundit tulliani, russeq naapippara, ukioq kingullerni ukunani isigilaartorujussuunikuusara, pikkorissorujussuaq, nunarsuarmi pissartaavoq aamma. Taanna isiginiarlugu, ukiorpassuarni naaperiataarpara. Taava tassa, qanoq. Eqqumiilaartorujussuuvoq torragisaq unammeriasaalerlugu. Kisianni nuannersorujussuuvoq aamma. Misigisaq puigunaatsut ilagisimassavat. Ja. Taamaalilluni. Yes. Immaqa tulliani ajugaaffigissaqaat. Immaqami. Takussooq. Hello. Sure. Summunni tamassi takorusuppara ipissuseq. Tamassi imaakkassi. Una takorusuppara. Una imaalilaartassaaq. Klubbip iluani una ataqqinninneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taekwondortartut amerlanerit nalunngilaat, ilaqutariittut ittoq. Taekwondo iluani taekwondortaraanni kikkulluunniit taekwondortartut nunarsuarmiluunniit qanigilersinnaasaramik. Kisianni soorunami unamminerni sukkataarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq aamma timersuutinik allanik ilaa ajugaaniarsaraluni, pikkorinnerpaaniarsaraluni. Tassa taekwondomi aamma taamaappoq. Sungiusarnerni soorunami ikioqatigiittarput imminnut, qaqeqatigiinniarlutik. Taava unammersuarnermi tassani takutinniartarpaat kina pikkorinnerua qanoq. Kisianni suli ataqqillutik imminnut. Taanna inooriaasereqalertartoq angusaqarniarluni timersornerup iluani pimoorussineq. Soorunami takussaajuaannartuuvoq. Soorunami aamma ilaanni timersuutini appasinnerusarpoq taanna kajumissuseq angusaqarniarluni inooriaatsimmut ilanngutsiinnarlugu, qanoruna. Inooriaasereersimasaannut. Taanna timersuutini timersuutinut assigiinngittarpoq. Soorunalimi soorlu assersuutigalugu arsarneq massakkut. Futsal eqqarsaatigalugu amerlasoorpassuit futsalimi arsartarput. Aammalu taama akerlianik timersuut alla taama ikinnerusunik aamma taamatut taava ingerlalersimassalluni. Taava nikerartuaannarpoq taanna, inooriaaseраlugu angusaqarniarluni, timersorneq. Tassa nunatsinni taekwondortartut aallarteqqaarmata amerlasoorujussuunikuupput. Immaqa ukiut ingerlaneranni ikiliartorput. Kisianni massakkut aamma maluginiarpara, nunanut allanut unammiariaratta. Arriitsumik qaffassiartorpoq ukua eqqarsaatigalugit misilittakkat tungaatigut, sungiusariaatsit tungaatigut siuariartuaarusaarpugut. Taava ukiuni kingullerni naleqqiutissagatsigu, sungiusariaaseq aamma sakkortusiartorpoq, tassami pitsaaneruleriartorpoq. Missunga takutippaa soorlu meeraanermi, ukiukinnerminngaanniit immaqa inuusuttuaranngornissap tungaanut timersuutit amerlasuut assigiinngitsut sammigaanni taanna ineriartornissamut pitsaanerusumik kiinnuartitsisarpoq. Tassa imaappoq toqqammaviusumik timersuutit assigiinngitsut sammeqqaarsimagaanni taava immaqa inuusuttuaranngoriartornermi aatsaat soorlu aallussaq aalajangersimanerusoq tigugaanni taava siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu suli qaffasinnerusumik qaffakkiartortoqarsinnaavoq. Kisianni taanna inummiit inummut assigiinngitsorujussuusarpoq. Aamma piumassuseq ilaa qamuuna pigisariaqarami. Taamatut inooriaaseqalissagaanni. Oqassaguma sumi inissisimanerlunga taekwondo iluani. Soorunami sanngiiffeqarlunga pikkoriffeqarpunga. Kisianni una takutippaa, Europami unammersuarnermi ilaagatta. Pikkoriffikka atorlugit ajugaasinnaavunga. Soorlu Skotlandimi ajugaavunga. Tassani takutippaa pikkorinninniissinnaallunga. Tassani unamminermi top 5-imi ilaavunga Europami. Taava imaappoq unammillersinnaavakka ilai. Taava sukataarneruguma unammillernerusinnaassavakka. Taava immaqa medaljiamik qaqisinnaassallunga. Pikkoriffiginerpaasat suuppat timersuummik tassani? Soorunami oqarsinnaanngilanga sorleq kisianni tassami pikkorineruleriartortuaannarsinnaavugut assigiinngitsunut. Taava immaqa uanga isumanni sølvitaarusussavara kisianni nalunngilara sanngiiffeqarlunga, aamma kampimi sanngiiffeqarlunga. Kisianni immaqa pikkoriffiginerpaassavarput tunniutiinnajuinnaq. Mentalimik eqqortikkaluarluni qaqeqqittuaannarluni tunniutiinnarnaveersaarluni. Pingaarnerpaat taassavara. Una sungiunniarsarisussaassavara pressertinneq. Taanna sanngiiffigisartorujussuuara pressertilerlunga, qanoq. Unamminerit allanngulaarsinnaasarami. Kisianni tassa sulissutigaarput taanna aaqqikkiartoraluarpoq. Kisianni soorunami suli pitsanngoriartissinnaaneruvoq. Tassa pressertinneq assigiinngitsuusinnaavoq, kampertillunga immaqa pressertinnerusinnaavoq, unammisara aporaatiinnaavit soorunami qimaapallassinnaavigaluarluni kisianni una eqqarsartariaatiuneruvoq pressertinneq. Timersuutini sumiluunniit pressertikkaangami, qanoq malinnaasinnaajunnaarluni. Tassa taanna uani pivara. Siunissami takorluukkatit anguniakkatit suuppat? Tassa medaljiannakkusuppunga tassami. Maannakkut angorusunnikuuara Europami unamminissara. Taava takutippara sumut killinnersunga. Taava tassanngaanniit sulissutigeqqissinnaavara, tassanngaanniit qaffannerusinnaasunga. Taava tullinnguup tassa inissisimaffinninngaanniit qaffaqqinnissaa. Taamatut ingerlarusaarnissara takorloorpara. Taekwondo iluani amerlasoorpassuupput unamminerit. Taakkua anginerit eqqarsaatiginngikkaluarlugit kisianni aamma makkua qanoq taasarpaat. Assersuutigisinnaavara check open, Tjekkiamiittoq. Imaluunniit norskiunnguatsiarpoq, svenskiunngikkunik aamma taamaattoqartarpoq. Unammineeqqat tamanoortut. Taakkua aamma iluaqutaasorujussuusarsinnaapput. Tassunga ilaalluni aamma anginerit EM-ilu VM-ilu aamma Panamerikanskeqarpoq. Aamma tamakkununnga ilaasoqarsinnaasarpoq. Nunatsinninngaanniit suut ilaaffigineqarnerusarput? EM-i pingaartumik ilaaffigineqartarpoq. Czech Open aamma. VM-ertoqartarpoq. Aamma Panamerikansk ingerlanneqartaraluarpoq. Taanna. Koreamiut pikkorissorujussuupput. Sorleq? Tassa immaqa Nordkoreamiut qanoq taekwondo aallartiffia. Kisianni aamma russit sungiusarluartuaannarput taktiskiusorujussuullutillu. Taava kampimi imaluunniit sølvimi aamma pikkorissorujussuusarlutik. Kisianni aamma nunani allaneersoqartarpoq pikkorissorujussuit ataasiakkaat aamma. Soorlu kalaallit aamma pikkorissorujussuusarput. Taava pikkorinnerit akuerisarpaat unammisartuni aamma. Assersuutissagukku arlaannut timersuummik immaqa tilluunnermut. Full contact imaappoq poweri atorlugu eqqorsinik inermut. Sakkortuumik toqqisarittaarlugu tillunnermut soorlu tilluuttartut taama atortarput. Taekwondo iluani semi-contactiugami. Imaappoq 100 procentimik nukitik atunngikkaluarlugu kisianni eqqortarlugu. Pointit pingaarnerpaapput tassani. Taamaattumik sukkassuseq pingaaruteqartorujussuuvoq kampi eqqarsaatigalugu. Timersortartutut pingaartitatit suuppat? Tassa eqqarsartariaaseq. Timersortartuunermi pingaarnerpaarpaaq. Inuk kinaluunniit nakkarfeqartarpoq nuannaarfeqarlunilu. Timersortartuunermi qanoq motivereqqanissaq pingaartorujussuusarami. Taamaattumik eqqarsartariaaseq ajunngitsumiinnissaq positiviunissaq tassaniinniarsarisartussaammat timersortartut. Taamaattumik eqqarsartariaaseq. Taava soorunami saniatigut nerisat aamma pingaaruteqartorujussuupput. Timi peqqinnerusumik, tassami. Timersorneq atorsatsigu taava peqqittariaqarami. Timersorneq sumulluunniit iluaqutaasinnaavoq. Ataqatigiinnerulersinnaapput, nuannaartitsisinnaapput, imaluunniit arlaannik kampsport eqqarsaatigalugu kamassama aamma niatitsisuusinnaapput. Imaluunniit arsaattartunut soorlu ataqatigiinnerulerusukkaanni holdinik arlaannik. Inunnik naapitsiniaraanni kammattaartorluni. Timersuusorpassuarnik atorsinnaavoq. Taava inuiaqatigiit amerlanerit timersortarpata immaqa aamma peqqinnerullutik nuannaarnerussapput inuiaqatigiit. Taamaattumik timersorneq pingaaruteqartorujussuuvoq uanga isumanni. Taekwondoneq tassami tamanoorpoq meeqqaliit utoqqarnut. Tamanut tulluussarneqarsinnaavoq taekwondo. Taekwondortalerusukkaanni tassa nalussanngilaat misigissallugu kammattaartorneq, ilaqutariinni soorlu iserluni. Qanigisartaartussaavoq qanorluunniit. Taavalu imminut unammillerusuttut, imminut qanoq qaffassarusuttut. Aamma meeqqanut atuarnerup iluatigut soorlu uanga iluaqutigisorujussuunikuuara disciplineqarnissaq, tunniutiinnarnaveersaarnissaq. Tamakku atorluarlugit atuarfimmi ingerlallualernikuuvunga. Taamaattumik meeqqat inuusuttullu siunnersuutigissavara taekwondo misileqqullugu, nuannersorujussuuvoq unamminarluni. Kisianni aamma nuannersorujussuulluni. Landsholditut ingerlassagaanni suut piumasoqaataat taava ilinnut? Tassa landsholdimi massakkut piumasaqaatit qaffasinnerulernikuupput. Imaappoq timikkut peqqittariaqarpoq, taavalu soorlu unamminerni ilaaqqaartariaqarpoq, soorlu GM-ertuni ilaaqqaarluni. Taavalu qinnuteqassapput. Imminut sooruna aallarusuppit, soorlu. Sooruna unammiarusuppit, sooruna unammisartorusuppit. Tamakkua. Taava misilitseqqaarnissaq tassa sammenlignerluni. Ilumut piareersimanersoq takoqqaarlugu. Taakkua qaffasissumik inissisimaniaraanni pingaaruteqartorujussuusarmata. Landstræneri misissoqqaassuai ilumut taakkua unammisartuusinnaappat. Taava taamatut toqqaallutik aallartitsineq. Kalaallit erfalasua atorneqartarpoq. Kalaallit tassa immikkoorami taama oqaannaraanni. Taavalu qangali ilaasartuullutik, tassami tusaamaneqalereerlutik kalaallit. Taava kalaallit erfalasua atortarput.